Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga sehat selalu dalam lindungannya, amin. Kali ini tadi habis dari Barsko Pasar Sleman, tuku manuk tangguh aviari ya. Kandang aviari ku ini bos, ini cilik ya, ciliknya. Nah, ini jero ini bar tak cilik tenjak lumut papat prete ana 5 jadi blek sawah telu tukun pasar. Saiki aku bar tuku meneh iki ana 9 0 4 6 7 ana 9 wadah terus aku lek tuku manuk apa wae. Guys, lanjut ya guys, tak cul guys ya guys, ikuti yo guys, jadi skip yo. Jangan lupa like, comment, subscribe yo, share. Ngun. Gimana apa hijau gitu? Hijau, nganu, papasan. Nah, papasan. Burung papasan. Pasang. Brondol iki. Udah semabur. Oh iso. Tak hubung. Ini arah sana. Saiki mana apa? Katek. Dirang, Irang. gladek. Katek. Langsung ini. Ada. Katek. Sempit lang katek. Langsung receh, Seinji. Katek. Ini jelek-jelek ini. Ayo apa? Saya lagi mabur, pengaruh mabur. Terus penjak. Terus penjak jodoh nih. ini penjak jantan. Itu apa dia? Warnanya Belanjangan. Oh, belanjangan. Belanjangan seekor. Satu, dua, belanja enggak 1,5 juta guys. terus di anu nih, Kalibri kolibri, swasta ganteng. satu entong, 2 pasang. Ini teh manis minumnya nek ora marjan. Satu entong. Oke guys, selesai. Wih, gantengnya langsung ini
Beranjangane sawah ro anu nek kemladane turun bawah.